FM, Serevou kei Tribe. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu kina na noda program qo ni Rogo Serevou. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa sema tiko mai qori ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92 FM, 92.2 FM, ka vaka kina 92.4 FM kei na 92.6 FM. Sega ni guilecavi kina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena ivolamata se na Facebook Live, vakayacori tiko ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda program qo ni Rogo Serevou. Ena bogi edaidai, veitokoni tiko kina na kabani qo na Paradise Beverages ena bogi vinaka edaidai. Da raica tale tiko ga na veitavi eso era qarava tu na veimatasere ena noda vanua. Ia, da vakavinavinaka tiko ni ra tu ira na veimatasere qo mera veivakamarautaki tu na noda soqo eso, ka da qai dau mai sarava tu ga na kena iyaloyalo ena ivolamata. Ia, noda sere qo eda na mai rogoca tale tiko ena bogi vinaka nikua qo na sere ni Voqa Kamica kei Muanivatu, na sere qo kei Rosi ni Nadrumai. Rosi ni Nadrumai, noda sere vou tale tiko ena bogi vinaka nikua. Qo na italanoa ga me baleta tiko na Rosi ni Nadrumai qo, nodrau bula ni vakawati, nanuma sara ga na cauravou ya, de sa ko koya sara ga qo na Rosi me usana seva. Ia, e tu vata tale tu ga ena veibula drakidrakita ena laki curuma mai ena vuku ni nodrau veidomoni, e? Qo na noda sere vou ena bogi edaidai, Rosi ni Nadrumai, Voqa Kamica kei Muanivatu. Me nomuni, e? Vakabula tiko yani qori kei vei tamai Watisoni, drau bula vinaka, vaka kina vei Lesi Soki, e, drau bula vinaka. Viti FM Serevou kei Tribe. Ia na noda serevou vei keda ena bogi vinaka nikua na italanoa lekaleka ga me baleta na rosi ni Nadru mai ya. Na bula ni nodrau vakawati, nanuma sara tiko ga na cauravou, qo na italanoa me baleta, qo me baleta sara tiko ga na nona sa domona vakaukauwa sara ga na gone yalewa, na rosi ni Nadru mai. Ia, tu vata tale tu ga na ua taletale ni veika e rau qai lako curuma, mai seretaki voli tiko kina na rosi ni Nadru mai. Qo e dua na vanua e ka kilai levu na vanua o Nadru mai. Ia, ni mai seretaki tu e dua na kena rosi. Sa bau kati laka ca sara ga, na kena mai rogoci toka na kena sere ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale tiko mai na noda yawa ni rogo serevou ena bogi ni mataka. Dua na nomu like, dua na nomu share ena bogi vinaka edaidai vei kemuni na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo ena Facebook page ni Viti FM. Io, vakabula tiko ga yani qori ki vei kemudou na itokani ni sema tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, vakabula tiko ga yani qori ki vei Viliame Kaseti, dou bula vinaka, bula vinaka tau mai Navaca, mai Taveuni, ni bula vinaka. E bula vinaka Ratu Pita Tikoibua, ni bula vinaka. Jay Turaga, Arna Yadra, me kena ni mugeni kina qori vei Osea Sadrau kei Maciu Nariba, vakabibi ga vei Rupeni Togovuto, mai Waimici, a dou sema tiko mai kina ena bogi edaidai. Ga kina vei Ratu Jone Buadromo, ni bula vinaka. Apo Tamai Akosita Vurani, ni bula vinaka. Setaita Kunaniu, ni bula vinaka. Va kina vei, bula vinaka mai Nakavika. Na mosi loloma vakabibi vei Tamai Mareta, e sa dou bula vinaka. Sa vinaka veiqaravi, ni bula vinaka. Mai Suisui, Vanuabalavu. Kalougata tale tiko ga yani na vuku ni nomuni sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Lani Vakaliwaliwa, ni bula vinaka, me lako e nanumi tiko yani kina o Lani Vakaliwaliwa ena waka, Ratu Meli Senuku kei Tokasa Dugulala, dou bula vinaka. Di Feni Railen, ni bula vinaka, ma vuvale Nobuni Wailevu, ra gunu yaqona toka ga qori e loma ni waqa na Adi Savusavu. Ravituba Nancy, ni bula vinaka. Nanumi tale tu ga yani kina, vakarautaki tu ga qori, me vatai vei Setereki kei Lai, kei Lewa, vakabibi ga vei Nalevu va e Cunningham, qo ga e Cawaira mai Labasa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko. O, ni bula vinaka, malo bula vinaka turaga Yanu, o, Tevita Musudole. O, bula tale tu ga yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, e. Ni bula vinaka Eroni Vakarewa, vaka kina vei Lavenia Pama, ni bula vinaka. Na vakalevu na sarasara tiko mai. Dua ga na nomu like, dua na nomu share ena bogi vinaka nikua. Ra tokoni tu kina o ira na noda veimatasere era dau mai sevutaki tu na nodra sere ena veibogi. Ka veitokoni tiko na kabani qo Paradise Beverages, e. Ra na yadra mataqali, Jay Turaga, ni bula vinaka. Me ni mai vei Osea Drau kei Maciu Nariba, vakabibi ga vei Rupeni Togovuto mai Waimicia, dou sema tu mai kina, e. Deiana Mahesh Naikar, bula vinaka, ni bula vinaka madam, bula vinaka naita, vakabula totoka yani qori ki vei Manoa Veikoso, ni bula vinaka, na vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vakabula tale toka yani qori ki vei Rachel, King's friend. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka mai California. Sema tu mai kina na bogi nikua, e. Cava tale toka kei ira na noda program oqo ni Rogo Sere Vou. Ena bogi nikua qai namaka tale tiko ga mai ena 9 na kaloko. Oya na noda aua ni rogo italanoa lasa ena Nabotivoti, e. Na itokani ga oqo, Mark Rasekaseka. Vakanuinui vinaka tale, ei, Mes Kruna, ni bula vinaka. Ei, mai vei kemudou na squad ni Marine, dou sosegona tiko ga qori mai Kalabu. Vakanuinui vinaka tale. Vakanuinui vinaka tale vei kemudou ena bogi edaidai, e. Cava tale toka kei ira na noda program oqo ena bogi edaidai.